nok kwtal, bini room kwtal. Bono saichung norokni kari rohorkha. Iko bini room kwtal obo. Am tak bo. Ni Rolex, Rolex phaikha ta. O bini room kwtal, tabuk o jaga porda thepanani. O, lekha sa pot khator se. Khator ya bloro na. O chair norom belai. Rolex. Rolex. Bechara tago room chikon sama sama thusinai bini nok kwtal khai rikha bono. Bo, bono ang room ni kari rohorkha. Oro tongdi hinui belai. Kesa kesa jala hinui bo khai rohorkha. Porda swngwi risinai o jaga hwnkhe tabuk. Sakano naiyok khano. Ba, nwng chuki sokomong kok kono ni. Iko bo tok chuki saka na khe bo bukung berai tono wngpi khe iko. Kadi hinjai sa bo kaya. Je mwkhang athikhe berai toni riru. Tamsa. Tongdi oro no. Chini oro borok kwtal phaina naio, okay. Bo o room o tongnai ta bini bagwi o room khaijak ko khlai rikha oro. Hwnkhe room rok jotono clean khai, pura room ekdom clean wngjak. Hwnkhe obo khikhai, okui khe bo oro tongphainai hwnkhe sokpaiya kok phai tonglai se borok, hwnkhe porda swngna naio ta. Porda swngwi sinai to janla o. Tei ang bagwi obo drill khai tongo. Tei ang dogo bo porda swngwi rinai. Kese kese wngmani. Kese kain thangkha. Abo kese kese bagwi video sok phai mari su absuk pura aswk sound wngkha. Hwnkhe pura room rok tong thangkha. Iko pura room pura clean khaijak, hwnkhe iko alna rok ri phaikha berainani bagwi, hwnkhe bini iko bed rok ri phaibaikha. Tak sudu porda rok thepna baki tongkho, porda thepai sinai tojak hwnkhe o janalani porda thepai sinai, yang dogani porda rok thepai ribai sinai. Hwnkhe to bisna no bed rok thik khai ribaikha, hwnkhe kombol rok ramjak ta. Iko curtain thepai rikha, chini jugar naigani. Mo bai siri mari si obo, iko sortomo se, oro ta chakli ang khe ba dogo bo chakya. Iko. Tongdi. Iko, oro khe porda omo rikha ta. Hai khe. Mo buino khe mwswmani yan. Yang joto sorni joto khe just tent simi se, iko ning thang sio. Bolongo thang simo nahari hai sio. Hai pun ta porda kwchak kha bwle tei bwswk. Iko oroni bo, dogani bo. Oroni bo. Tabuk hwnkha khe kam pai paikha, kam pai koi tukui musui tabuk hwnkha khe ongkhorlai sinai chwng. Ma pura lengwi thangkha. Manwi rok tamo bai se pura nok rok phari o koi nok rok pura room thik khe kwlangwi thangnani hwnkha khe ba. Late wngwi tongkha tabuk se 4ta lai tongkha. Tini sogwi tei sogwi tei to pura saimanya bwslai warjak tini thangkha. Bwslai kwchangjak tei oro bo kwchangjak. Abono kok sakha khe mane tei sao tabukno bwslai warjak tini thangkha. Hwnkhe abono tak ongkhorlai sinai. Hwnkhe cha kisa nungwi ongkhor sinai. Cha khai already khai paijakno ang kam pailaiyani bagwi cha nungwi jai kok tak ongkhor twi cha nungwi ongkhor sinai. Thana swkang cha nungwi tongo ani favorite cup. Ani dolok rwmani omo hwnkha khe oro cha nungwi tongo gutti biscuit bai. Lama hai mete phailaimani kwna di. Twi borjon phaikha tini hwnkha khe lai malaiya. Iko mono se pura norima tongo sio. Uma, o lama kaisa jibon hamglak yang tei shortcut wngo ta yang thang hwnkhe. Iko yang tei hwnkhe suda thang hwnkhe belai ma gurio. Yang tei shortcut hwnwi iko. Yang tei phaina nailaio. Dangno ba yang tei. Nwng jang khe choli da mano ba? Oh. Oro le kaima ya ta. Oh, obosta hamya lamani. Khatro khe khilari sing tong sio ta gobo. Kai da mano kaimiya. Thang phuru hwnkha khe twi kwrwi, iko yang twi phuru yang thang tongna tak khe nai yang twi obosta hamya bo. Tabuk yang twi. Omo no da. O lama nang jo choli suo yang twi. Khai, khailaiya, bai khe jang light tongbai yang ni borok rok. Jate bot khainai khe wano. Iko loli samblimo. Hihi. Oko ya huma srwt cha thanai. Ang unda uri thang nai di. Nai di. Oi, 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 klai nai. Twi de aste aste khe. Ang kaphik ma tong sio. Hai rok khe se mala lai sio. Sida. Yak nai khe obosta tang thangkha. Ma wngkha ta. Lama o dogan nukha khe tip se ma painai. Yak se swng thangkha.